Welcome, ladies and gentlemen. My name is Tjeerd Branje, and I will be your host for this program. I will introduce the poets to you and will give you a bit of information on the artwork that is being projected behind them, which were part of the Language and Art project. Russian poet and doctor Andrei Sansenkov is just as likely to complain about the weather, bemoan the latest political or natural disaster, or exclaim breathlessly over a newly discovered jazz musician as he is to discuss poetry. And when you read his poems, it all makes sense. For Sansenkov, anything can be poetry. Everything is poetry. Some of his imaginative leaps are more obscure than others, but this only increases the pleasure gained from following them. Never has he ceased renewing his poetic idiom, which has made him into a favorite of younger generations and an older, more conservative audiences alike, the latter no longer referring to him as a poet who merely clings to the latest fashion. Ask any connoisseur of contemporary Russian poetry about the relevant poets writing today, and they will mention his name. Sansenkov is far from an angry young man. Frustration and isolation are foreign to him. His work, neither hermetic nor accessible, is not a fenced theme park, but rather a benign hurricane feeding on a vast array of subjects. All elements of reality, whether small or large, are turned into building blocks and enter into unorthodox relations with each other. When he makes it snow in his poetry, don't be surprised if, seen under a magnifying glass, a snowflake turns out to be a parachutist, or the rain's little milk tooth, as not a single moment is the same. Please welcome to the stage the benign hurricane, Andrei Sansenkov. Вау. Проливная засуха. Женщины, живущие в городе, построенном у реки, выбрасывают мелкие подарки бывших любовников в воду. Женщины, живущие в городе, где нет реки, мелкие подарки бывших любовников бросают себе под ноги. Когда идет дождь, Бог пьет их через соломинку. Промокшие кардиостимуляторы. Вместо крестиков на шеях висят крошечные газовые камеры из серебра, блестящие золотые гильотинки, кусочки гулаговской колючей проволоки в янтаре, изящно обработанные ювелирами осколки бомб, маленькие виселицы с шелковыми петлями, платиновые дыбы, испанские сапожки с краплениями бриллиантов. Все эти предметы похожи на падающие цифры холодного номера дождя, бьющего по щекам сердце в режиме автодозвона. Воздушно-капельный теннис. Когда закончатся женские имена, ураганы начнут называть фамилиями русских теннисисток: Сафина, Кузнецова, Дементьева, Петрова, Шарапова, Звонарева, Клейбанова, Кириленко, Веснина, Павлюченкова. К тому времени большинство спортсменок умрет, а те, кто еще живы, слыша свои смертоносные фамилии, будут вдавливать изуродованные артритом пальцы внутрь воображаемых теннисных мячиков. У них там как, у нерожавших. Мишель Фуко, первый триместр. Эмбрион растет, послушно повторяя все этапы эволюции. Вот у него уже есть ухо, в которое влетает слово, и ухо, из которого оно вылетает. Влетев, вылетев, взлетев, полетав, слово ложится на верхнюю губу, как лист подорожника на рану. Коллатераль.
Каждую ночь снится, что я строю большой серый дом из одной только пылинки. Пылинка особенная, у нее 2 пальца и место, за которое утром она щиплет себя, чтобы я не проснулся. Метастазис. В детском саду египетской пустыни кормили тем же, чем кормят детей во все времена: манной кашей, манной небесной, невкусными, белыми, продовольственными бандерольками, упавшими сверху, с комочками. Бог метит нас с самого детства белым цветом, как будто обливает бензином то место, которое хочет поджечь. Пересечение границы длиной с болезнью Альцгеймера. Сначала забываются местоимения, потом существительные, потом глаголы. От «я тебя люблю» останется «люблю», потом и оно исчезнет. Нет, напоследок слово начнет вдруг искать ближайшее отверстие и вползет в беспамятство, как пограничник в белом маскхалате вползает в непринадлежащий ему снег. Все успокоится, когда в моем замерзающем солдатике захрустит последняя теплая буква, но она успеет тебя вспомнить. Графология. Алькор и Мицар. Древнеримский солдат, проходя проверку зрения, должен увидеть, что одна из звезд на ручке ковша большой медведицы двойная. Тогда возьмут смотреть, убивать, вглядываться, грабить, рассматривать, насиловать. Звездный свет дважды бьет ему в глаза, словно повторяется, словно учится подделывать подпись кого-то ослепительно неграмотного. Тихий океан — одна большая слеза. Матрос машет сигнальными флажками, окружая себя разноцветными буквами слово «любовь». Он не знает, что ВИЧ инфицирован. Падая на палубы, буквы строятся в шеренгу. Матрос накидывает на них веревочки и ведет в трюм, чтобы показать фотографиям своих любовников. Они идут, не глядя друг на друга, так идут во время засухи животные на водопой. Тихий океан катится по собственной щеке. Бытие, около 8 главы. Ной размещает на ковчеге стегозавров, тираннозавров, плезиозавров, бронтозавров, археоптериксов, игуанодонов, диплодоков, трицератопсов. Они маленькие, улыбчивые, все поместятся, все вместе мирно поплывут. Плыть долго. Белоснежный птеродактиль вылетит из ковчега и вернется, держа во рту зеленую веточку. Значит, Голливудский берег близко. Значит, все зачем-то спасены. Бог, еле-еле, зацепившийся за ветку, пищит, как игрушка в зубах ребенка. Государственная диетология. У восточно-германского штази был такой способ сводить с ума. Когда люди уходили из дома, агенты проникали внутрь, ничего не ломали, ничего не портили,
Просто переставлялись с места на место маленькие, очень личные вещи, статуэтки, фотографии, книги. Это продолжалось месяцами. Иногда, когда серые животные дерутся за еду, они заглатывают так быстро, как только возможно, а потом срыгивают, чтобы позже спокойно съесть чьи-то маленькие, очень личные вещи, статуэтки, фотографии, книги. Завтрак перед купанием красного коня. У Петра I в детстве была игрушка, лошадка, вырезанная из липы и покрытая настоящей жеребячей кожей. Русский царь умер только для того, чтобы встретить это маленькое красное животное, с которого содрали кожу. А оно радостно выскочило из облака, как утренний кровавый хлебушек из бьющего током тостера. Музыка маленького роста. Отец узнает, что его полугодовалый ребенок плохо слышит. Он начинает упорно заниматься с сыном. Все эти бесконечные упражнения по развитию слуха. Результатов почти нет. В один из вечеров отец останавливается, вздыхает, берет ребенка на руки и ставит на проигрыватель старую пластинку Джона Колтрейна. Делает максимально громко. Это альбом «Giant Steps». Сын замирает. Он впервые в жизни слышит, как топает босиком лилипуты. Розовое бессмертие. Старший друг, 5-летний Павлик, учил меня топтать дождевых червей за то, что у них нет лиц. Иногда казалось, что все же есть, младенческие. Таких было мало, и мы их отпускали. Им сильно повезло. Мне кажется, они до сих пор живы, эти розовые, чуть-чуть люди. Не пишите письма, их потом читают. It's true. В одном из писем Чехов долго рассказывает, как накануне он освобождал мышей, попавших в мышеловку. Отпуская их, он записывал на видеокамеру карандаша литературную Формулу-1 серых маленьких машинок с живыми дверцами, открывающимися в кровь. А все его знаменитые чеховские рассказы написаны так же случайно, как случайно записывают куски телепередач на кассету с любимым фильмом. Улица Слепого Осла, Брюгге. Ему, чтобы не упрямился и прошел через тесную, дышащую стенами улицу, завязывают глаза. Когда все медленно закончится, и на площади он встретит тысячи взглядов, каждый его глаз будет похож на ребенка, которого впервые посадили за обеденный стол с карими, млекопитающими, взрослыми. Азия. 70-е. Жара. Там внутри по кругу летают желтые самолетики. Спят еле различимые люди. Когда проснутся, их не заставят разуваться и снимать ремни. Мамы разрешают незнакомцам угощать детей куриными конфетами, а у стюардесс в глазах синие улыбки. Ночью в холодильнике яйца белые, уютно безопасные, как аэропорты в моем детстве на сковородке. Eine kleine Nachtmusik. Внутри тишины, завязанная в узелок, сладкая,
сухожилие крика, узелок маленький, как город, в котором на свадьбах и похоронах играет один и тот же оркестр. Западное лицо утреннего Берлина. Ходишь, словно по большой бетонной улыбке. Так может улыбаться только город с закрытыми глазами. Берлин любит внутри себя новых людей с той же силой, с какой не любят появление в их жизни новых вещей, слепые. Спасибо. The birds fell out of the apricot trees. The small bodies sounded like toys when they hit through the hard snow crust. These are the first lines of a poem by German poet Esther Kinsky. According to her Dutch translator, the poet Annelie David, Kinsky likes to move our attention to those things that normally escape our attention. I would like to add that she does so by appealing to all our senses. Kinsky likes to situate her poems in nature. Both plant and animal life play an important role in her work. Not to lament them as a lost world or lose herself in the beauty of nature. To the contrary, nothing in these poems is embellished or made palatable. But nature can be made portable. For instance, in the poem Manual, which asks us to lift up wilderness at its 4, 5, 6 ends with dry, clean fingers. Kinsky's poetry deals with the big themes of life. One example of that is when she writes about the farewell and death of her husband in Am kalten Hang, the cold slope. You raised your hand to say, such as they blossom in May. In the background, echoes from Franz Schubert's Die Winterreise can be heard, alluding to the strange one or the figure of the stranger, another recurring theme in Kinsky's poetry and prose. Please welcome to the stage Esther Kinsky. Good evening. Thank you for the introduction. I will be reading poems from 3 different collections. The first 2 poems refer to paintings. Überlieferter Bericht nach Hokusai. Kurz vor Anbruch des Tags sammelten sich die Diener und ergriffen die Sänften. Am Horizont der erste blasse Keil zwischen Himmel und Erde, von dort kam der Morgen gekrochen. Es sollen die Hunde angeschlagen haben, am Rand der Ortschaft saßen Katzen im Gras, in den dünnen Halmen dieses Landstrichs kleine Vögel, deren helles Gelb im Dämmern nicht zur Geltung kam, zeichneten etwas zum Abschied. Die Diener brachen auf. Bald flogen ihre Füße dahin, die Sänften wogen kaum mehr als der Schlaf ihrer Herren im Innern. Die Ebene lag in ungewissem Licht und Schatten ausgebreitet, wie aufgemalte Seen im sogenannten Preußisch-Blau. Aller Steigung entronnen war es den Dienern wohl, das Tragen war leichtes Geschäft, und es kam ein Gerücht auf am Rande der Ebene, jenseits der blauen, untiefen Flecke, da, wo die Nacht den Mond auftat, um den Tag einzulassen, da fange ein anderes Land an, ein neues. Am Feld. Die Frauen am Fenster, jede in ihrem Haus, die Stirn an die rissigen Rahmen gelehnt oder ans zitternde Glas oder die Hand an die Stirn gelegt gegen die Sonne, die tief steht, Winter zu schwach und nicht sehr verlässlich. Sie schauen hinaus und bei fast geschlossenen Augen sehen sie die Schatten, jede den ihren, bläulich und zart am Boden liegen, die Ähren wie Steine verstreut auf verholztem Acker. The next 3 poems are from a collection called Nature Reserve, Naturschutzgebiet in German, and they are indeed not in any way idyllic poems dealing with nature, but they are very much concerned with
illness and nature and concepts of memory and texture. Gebrauchsanweisung für eine Wildnis. Da liegt sie klein und von Schöllkraut gesäumt, ein flacher, helldunkler Streifen, unbeherrscht. Denn was heißt das schon, wild? Nehmen wir es an seinen 4, 5, 6 Enden mit trockenen, sauberen Händen, das gelbe Schöllkraut, das Moos, das Gewürmlein, blass unter allerhand Stein, dieses Stückland im halben Schatten versuchter Rodung, hängen wir es doch zum Wind, dass es sich zerstreue über die Völker. Gestörtes Gelände, so treffend und betrübt benannt, menschlich überprägt, gestoßen in schmächtige Wildheit, Ödland nach Zerstörung, Halden aus Schutt, so in verfallendem Scherbenwinkel an einstigem Eingang umstanden von Ampfern, abseits auch guter Heinrich, Merk und Mehl der Armenspeis in armer Zeit und bunten Träumen förderlich, gediehen auf Abraum, auch dieser fordert das Seine, den Raum, der dieses und jenes begräbt und darauf die aufrechte Osterluzei. Wir zählen auf, was zurückliegt. Links liegen gelassen am einseitigen Wegesrand, nur hin, Hundsrose, Färberdistel und struppiger Krähenflügel. Wer hat ihn gerissen, verendetes Kleintier, flüchtig von unseren Sohlen gestreift? Anderswo, sagen wir, damals, sagen wir im schwächer werdenden Licht, außerhalb, draußen im Unschutz, vorher und nachher, da gibt's noch Natur, sagen wir uns, und zählen im Stillen auf, was weislich ungesagt bleibt. Now the 7 poems I'm going to read now are all from this collection that was mentioned, this Kalten Hang, and I would like to say that I'm of course only going to read these stanza-like vertical elements of this, but in fact it is the concept is that of a poem in 2 voices, which is of course a bit technically rather difficult to realize, but this is not sort of the full unit, so to speak, which I'm going to read. Sieh da, ein Engel in Engelstracht, den Kopf gesenkt nach Engelsart, witternd in den anbrechenden Tag. So soll es sein, ist es gut, ist es wirklich, doch ist das kein Engelswort. Ein Engel streift sich vom Schwingenpaar, was es zu sagen gibt, beispielsweise übers Vergehen der Zeit, über Vergängnis und auch diese alte Vergangenheit. O Stadt der Unbeständigkeit, dafür taugt sein Laut ein dünner, anhaltender Ton unter halb geschlossenen Lidern der Flügel, ein Klagelaut etwa wie der Wind der Unsterblichkeit oder Wimmern wie eine Garbe hinter dem Schnitter, die niemand aufnimmt. Gestern noch schlugen wir uns ins Dickicht, so will es mir scheinen, und lautlos liegen die Auen des Friedens, hielten still, warteten ab, was würde sich rühren, etwa der Trauerschnepper zu unseren Häupten, der matt schimmert gepanzerte Käfer im Laub, die buckelnde Raupe am Stamm, doch alles hielt mit uns still und verstummte, wartete ab, welches Wort sich wohl fand für die Abwesenheit jeglichen Lauts auf unwirtbarem Weg. Nach den gelben Blüten fragtest du noch, diesen kleinen Büscheln, die wie aus Versehen zweimal blühen, alljährlich duftlos und halb im Wilden. Dem galt dein Augenmerk. Ist es schon wieder so weit, wie weit, dass die gelben Büschel blühen, wieder borstiges Gesträuch am Ufer und anderen Grenzen, gelbe Wiederbringer, Doppelzähler der Lenze, einen Stab vom Mandelbaum sehe ich, scherztest du am Wasser im Schönwort September, du hobst noch die Hand, um zu sagen, wie sie wohl blühen im Mai.
Wie wir opferten, Pfarren um Pfarren, Zicklein um Zicklein, Turteltäubchen um Treue und Folgsamkeit. Im reinen Gefäß, napfartig, rollten die Wörter, als wollten sie Würfel sein. Aus ihren Augen blickte die Weisung, Einknicken des Kopfes, Reißen der Flügel, Ausschlagen des Blutes, und immer ging alles in Rauch auf. Zuletzt schlug das Herz bis zum Halse, bis Schnee fiel, der reif einen weißen Schein gestreut hat ums Haupt, auch das ein Spiel der müßigen Engel. Es hieß nicht wahr, ich schwieg und von je. Indessen rief einer fürchtend von weitem, mein Herz, wie wird's um mich geschehen in Anbetracht der unpaarigen Dinge ringsum? Nur Mut, nur zu, heißt es da von entlegenem Ort, wo das entlassene Böcklein stillsteht am Abgrund. Drüben fällt schon der Schnee, hier wird es Nacht. Auf der Suche nach dem entkommenen Stieglitz ins Gebirge geraten, auf borstigen Grund, Rast und Ruhe gefunden zwischen schwarzem Ginster, nun merke ich erst, wie müd ich bin. Zum Liegen gekommen, in Sichtweite von Nestern des Bluthänflings hatte ich einen Traum. Einer, wer weiß wer, man sah nicht sein Angesicht, träumte von Booten, die wandten sich schweigend von ihm ab. Wie ging es noch zu im Schatten von diesem jenem Baume, da wir standen, Blicktausch, Streifen der Hände und dann die Lider gesenkt, gefährtenhaft, es raschelt wie von Getier in trockenen Halmen am Boden und ist doch bloß das längst gefallene Laub und der verzehrte Schatten, der sich krümmt im Winterlicht. Was soll das Stroh beim Korn? Fragt das Herz schon wieder zur Unzeit, denn längst ist die Krähe schon lauter als alles Rascheln, das wunderliche Tier. Wohin die 4 Winde, die ich rief? Wohin der Staub der Straße? Wohin Gras, Grün und Blattwerk? Lieblich zu Häupten Winter will es werden. Der Bach gefriert gleich hier am Rand von meinem Schritt und Tritt, da steht das Wasser stumm mit einem Schlag, so geh mein Wort zur Ruhe. Mir träumt das alles, lag schon in der Luft, die seit geraumer Zeit so brandig roch. Wohin mit all den Blättern? Ein jeglicher an seinen Dienst. Thank you. Romanian poet Răzvan Tupa carries out his own very individual experiments with grammar and syntactic rules. His stylistic signature is poetry that comes across as experimental, resistant of linguistic formulas, and it is characterized by his interest in relational poetics. His work has been cited by Ian Irvine Hobson as instrumental in promoting the theoretical dimensions of poetry, as, in Tupa's own words, a viable tool in interpersonal and social communication and analysis. Tupa's books of poetry all develop from this relational perspective. Tupa writes, "A Romanian body is the other to whom you transfer all that you are," and adds elsewhere, "For just a few moments our thoughts hung in the air, balanced on a tenuous melody of breath." This last image is crucial as both idea and a moment of lyrical beauty. His poems seem to include many voices. They reminded me of my grandfather who used to change the channels on his TV with a long bamboo fishing rod. But instead of crappy programs and advertisements, Tupa is showing me all kinds of interesting channels. On one, God is a gypsy, and on the other one, snow bursts in flames. That's enough enticement to start some serious binge watching. Please welcome to the stage Răzvan Tupa. Thank you. I'm so glad to be here, and this is my last reading in the festival. It's been
5 marvelous days for me. I've been asked not to hurry, so I'm taking my time. Stelele vorbesc pe limba ta. Un corp românesc este celălalt, căruia îi transferi tot ce ești. La școală, toți aveam un văr care văzuse, care făcuse. Era corpul românesc al fiecăruia dintre noi. Face trafic de mașini de lux al fiecăruia dintre noi, ca o datorie, ca o posibilitate. Același pentru fiecare frică a pufului nostru de pe ceafă. Câte unul sau mai mulți în care visezi. Și visul este ceea ce faci de când te trezești până seara târziu. Într-un moment foarte clar, când umbra mea fonetică se lasă peste tot cu o briză de atingeri. Câte una sau mai mulți, cu limba înfiptă în aer. Datoria noastră este plăcerea. Pe cerul gurii, stelele apar una după alta. The second poem is a poem, I have a few poems written just to be read aloud. This is one of them. I've refused for a long time for it to be published, but in the end it happened like 5 years ago. Legături bucureștene, corpuri românești. Din punct de vedere politic, asta e fericire. Fără început, aprinși încet toți la un loc într-un mare film ieftin, numai bun de rumegat, în formă ca să ne asumăm orice. Mai puțin prezența. Cerșetori cu șepci DNG fac cu mâna și zâmbesc acru, asigurându-ne că viața merită trăită și devorată. Pălării de 2 lei cântă de pe clădirile oficiale. Înoadă-ți răsuflarea, ăsta-i un oraș olfactiv, olfactiv. Amintirea lui e doar un labirint de mirosuri și e toată comestibilă. Asta e istoria, pliată în haine, în hainele pe care le tot porți. Și mai mereu, ăsta e ținutul unde hainele îi poartă pe oameni la groapă. Toată lumea în formă umană. Oricare are nume diferite pentru locuri cunoscute, dar aici orice loc lipește arome speciale pentru fiecare trecător. Și e mereu ceva din altă parte. Manechine cu ochi limpezi din plastic urmăresc spectacolul pe măsură ce dictează următoarea modă. Am încercat croiala asta de vise anul trecut. Oamenii sunt așa demodați, zic ele. Insistă să tot moară. Ori aici e cel mai scump să mori, așa că dacă mănânci, o să-ți fie foame. Dacă bei, o să ți se facă sete. Asta e politica noastră. Orice poftești numim un șef să aibă grijă de tine. Ca în poze, ca în filme. Noi suntem adevărații români. Noi nu înghițim, noi nu ne folosim dinții, doar mergi după săgeți. Nu-s niciodată corecte, doar greșeala e cel puțin omenească. Și tinde să capete un sens religios în sus. Uite, tot cerul e un steag neoficial, cu semne ciudate, care inventează cuvinte de nepronunțat. Tot ce știi despre comunism aici doare și facem bâză de asta. Uneori are o față financiară și vorbește nostim, din cauza dinților lui Dracula, desigur.
fiecare dinte o lacrimă mare cât casa cu 1000 de sâni de sticlă se ridică fix în mijlocul acestei guri cinematografice. Hrănită cu scuze, ca o mamă africană cu încălțări americane și credințe aborigene, ca oricine din Eurasia, râdem. Până zăpada izbucnește în flăcări, până vara târziu și apoi iar ne pare rău și facem din nou. So this is the next poem is Lent. Lent, so extended play in English. And this is one of the poems from the beginning when I started being interested in the relationship between breathing and reading poetry. So this is a poem that I'm reading like this. It was written to be read like this. Lent. Nu-ți vine să crezi că la început un om își schimbă o față cu alta la fiecare 2 minute și nu vezi decât ce ai adus de acasă. Respirația ta ocupă treptat fiecare trup, apoi ocupă tot ce îți stabilește poziția în fața cănii galbene de cafea. Doar câteva momente, gândurile noastre erau suspendate pe melodia fragilă a respirației. Asta e tot. Yeah. So the next one is you talk colors where sounds. Spui culori, porți sunete, respiri obiecte. Adorația noastră nu mai acceptă decât ființe imprevizibile. O mandibulă vegetală, o vergea de cristal lichid, în capetele atingerii mele, fosforescente. Ți le regăsește respirația, le rostește intermitent roca fumigenă a neclarității dimineața și încă mai mult de 1000 de obiecte artizanale care pot să înlocuiască distanța. Yeah, this is a poem that I've written also when I started being interested into this formula with Romanian bodies. It's one of the first. So its name is Pain is a Foreign Language. Durerea e o limbă străină. Un corp românesc știe să nu aleagă. I se pare că atunci nu ar putea să-și mai scuze durerile comode. Pentru asta stai aici. Întârzie cu tot corpul tău. Poți să fii un breloc sau un abțipild. Și într-o zi toată muzica respirației o să dispară de la sine. Sau invers. Cu mâinile pregătite să primească liniștea, ca pe un sandwich. Am stat în autogară până mi-a venit să plâng. Aerul avea gustul frunzelor proaspete. Pregătisem tot. Oamenii erau la locul lor. Nu aveam decât să privesc hoardele ultra-rapide ale serii. Se gândeau, ce bucată din mine să consume mai întâi. Nici nu credeau când m-am ridicat în pași liniștiți să-mi văd de treabă în limba mea maternă ca pe un skateboard. I'm curious if this works because I've read it before and I realized that it doesn't always get the ironic sound that it has at some point. So, Dumnezeu e țigan. Cred că mâncasem ceva. Sau era de la dinți. Dar aud. Dumnezeu e țigan.
Și așa a fost mereu. I-au spus obiceiurile locului și li s-a părut talentat, de câte ori i-a amuzat. Și le-a vorbit în toate limbile lor. Și i-a ascultat. Dar ajungea să spună un singur lucru pe care îl credea el și auzea: dar tu ești cam tradiționalist, așa. Extremistule. O, da, Dumnezeu e țigan. Fiecare a fost gata să îi spună ce spune el și ce ar trebui să îmbrace ca să nu-i deranjeze. Și el ce să facă? Le dă dreptate, că-s-ai lui. Dumnezeu e țigan, ca toți homosexualii și ca cei bisexuali și heterosexuali. Numai căluții de mare rămân puri. Și românii. Mi-a spus brusc mecanicului Dumnezeu și s-a dus, ca o exemă minoră. Habar n-am dacă era o alergie sau doar cineva de la jandarmerie. Now, this is a short poem, like 14 words, where I would need the help of someone that speaks Romanian in the audience. Simona, come, you too. Deci așa, eu vă șoptez din spate și voi spuneți microfon tare. Da, cum auziți? Voi vorbiți în microfon și eu vă șoptez din spate. Ce să ziceți, da? Brâncuș bondage. Brâncuș bondage. In the mic. Say. Brâncuș bondage. Brâncuș bondage. Memoria Memoria este un instrument este un instrument al aprecierii al aprecierii și ea și ea poate fi folosită poate fi folosită în moduri diferite. în moduri diferite. Thank you. So, usually I'm doing this with a microphone in the audience, but this would fall. So this is another poem I've written for being read aloud. It is Monument of Air. Monument de aer. Din toate câte nu se spun și poate, chiar lucrurile de nu se întâmplă niciodată. Sunt structuri care scot orașe întregi din guri, bucurii limpezi, ridicate pe neașteptate, din ani lungi de șoapte, pe care nu ai apucat să le înțelegi, dar exact când nu te uiți, apar. Coloane de respirații și toane, pasiuni clare, peste care îi trece rece. Dar fiecare întrebare se regăsește fix în corpul tău, întins peste toate, de la început până cândva foarte departe. Chiar dacă nu ai putut să îți amintești încă dintr-un capăt la celălalt al istoriei, totul crede sincer, într-un singur corp, cu părțile lui, unele imaginate, altele prinse în mijlocul fiecărei mișcări și chiar împinse în margini, în intensitatea diurnă, apropieri, ca niște unghii, ca părul, crescute doar ca să te apere de zgomotul tău, de căldura fiecărui organ din care aprinzi flama calmă a fascinației. Lucruri care sunt numai cuvinte, doar când sunt zise, există. Te bucuri, altfel rămân pentru totdeauna liniște foșnitoare și atingerea. De fiecare dată când toate astea sunt spuse undeva, se mai află încă din nou persoana cea mai frumoasă. Și de atâtea ori, ca și poemul, ca și orașul, persoana asta ești tu, respirația completă.
ceea ce numeau toți tinerețe s-a dus. Și în locul ei nu e nimic. Când plouă, Bucureștiul se chircește ca un adult care își amintește bătăile mâncate în copilărie. Și noi am cunoscut comuniști de 2 lei care au fost bunici minunați și ne-am bucurat de securiști bătuți în cap care aveau părțile lor bune. Erau specialiști în ceva. Citiseră. Am fost convinși că informatorii au suflet bun, doar că au nimerit prost. Și noi, ca și tine. Cerul nu crapă, doar curge constant un lichid care îți arată adevărata față. Nici măcar nu încerc să mă feresc, dar ne menajăm reciproc orașul meu. Ne urâm atât de decent că în momentele bune suntem duioși. Se întâmplă des. Ne abținem și ne băgăm în seamă cât putem de puțin, mai ales că ne bănuim deja. Fiecare suntem orașul celuilalt. Nimic nu poate să fie mai trist decât 5 minute în plus în fața șaormăriei. Totul e minunat, pachetelul cu carne mărunțită, cu mirodenii și condimente, miroase a acrișor, încurajator. Doar 5 minute. Azi, în ziua asta plouată ca un câine, în fața șaormăriei, ne despărțim de tot ceea ce nu ne lăsa să plângem. Nu spunem nimic, doar foșnetul tot mai palid al pungii pe care o strângi în palmă, lași totul pe masa de plastic, șervețelele sunt cele mai discrete. Noroiul tău este noroiul meu și toți suntem fericiți după duș acasă. Now, for the last poem, I'm going to need the help of someone that doesn't speak Romanian. Just please. Yeah, doesn't speak. Someone who doesn't speak Romanian will do the same thing. Will do the same thing, except the fact that you don't speak Romanian. Please join me. No. No. So, please, you have the mic. So I will whisper you the Romanian words, and you just repeat whatever you hear. Okay. It's also spoken words. Eram vinovat și de data asta era foarte clar. Plăcerea era de partea mea. Thank you. Dank voor uw aandacht en uw participatie ook. Het is nu pauze waarin u een drankje kunt nuttigen en de festivalbloemlezing kunt aanschaffen. Boeken van de dichters zijn te koop bij de Van Gennep stand en alle gedichtenvertalingen zijn na te lezen op de website poetry.nl. Na de pauze kunt u in de Rozaal het slotprogramma I Am With You in Rockland bijwonen met daarin voordrachten van de festivaldichters, een speciaal optreden van de Vlaamse dichter Maud van Houwaard en een muzikaal-poëtische performance waarin de muziek van Corrie van Binsbergen en Albert Veenendaal en de stem en de poëzie van de dichter Luis Chavez elkaar vinden. Thank you for your attention. We're taking a break now, during which you can have a drink and buy the festival anthology. You can find books by the different poets at the bookstand. And if you would like to read the poems in translation that were part of this program again, please visit www.poetry.nl. After the break, we would like to welcome you to I Am With You in Rockland, our closing program. But you are already leaving, as I am noticing. So, I would also, for the people who are a little bit more patient, please give an extra bit of applause for the technicians. The volunteers.
My favorite friendly, benign dictator, Dasha. The people manning the projection there at the back. You can buy him tons of drinks. Dasha drinks vodka. Have a good night.